Ҷлоу ақыҭан инхо Заур Адлеиба есышьыжь иашҭа игәашә дааҭыҵны, днылбаауеит иԥсы зегь зыҿҳәароу ибаҳчахь. Дрыхӡыӡаауа иааӡоит аҳәасеи аԥҳәеи. Имоуп иааизакны 700 шьапы. Илеиҵахьаз зегьы акагь канамыжькәа иаднакылеит. Уи алагьы анхаҩы адгьыл пату шиқәнаҵаз уанаҳәоит. Гәырҿыхагас имоу иабҳәаса абаҳча анкьа ачаиҭран. Уи ақәгаразы анхаҩы акыр аџьабаа ибеит. Сынтәа изаҿалахьеит раԥхьатәи аҽаҩра. Иаргьы апроект сауаанӡа, нас ари чеиҭран аџьабаа ду адбалоуп, изныкымкәа, ҩынтәымкәа, хынтәкәа, абри шаҟантә ицәаӷәо сыздырӡом. Иара арашәара мацара хынтә раҟара исрашәахьеит, напы адукылар, ибзиоу усуп анхаҩ изы. Ну, хымԥада, нас аҳәаса аԥсҭазаараҟны иаагылазаргьы, аспрос амоуп. Абри ажәытә, абри ижәбо, абри аҳәаса иара акәхозар, абри ажәытә иаҟан абра хԥа-ԥшьба цы ирыман абра Ҷлоу. 10-15 тонна рауан, ажәытәангьы Аԥсны анҭыҵ иргон, убри ала инхақәаз аҭаацәарақәа ауп, убыс иҟоуп иара аҳәаса. Иара аҳәаса, в самом деле, абыржәгьы ақыҭарақәа аҟны имаҷхеит, нас анхацәа акы-ҩба ишьапы рымамзар, убыс иҟоуп аҭагылазаашьа. Иара уажәгьы абра иаадыртны иахьыҟақәоу ыҟоуп, ҳәаса мацаран иуҭиуазаргьы, арынок ахь иумгаргьы, укәахан иҟауҵоит. Ашьақар чымазара змоу аҳәаса ауатка дыршуеит, шьақар амамкәа, убрахь акы ҿухыр ауеит. Заур Адлеиба занааҭла дагрономуп, адгьыл ацәажәашьа дақәшәоит. Ақыҭанхамҩа аҿиаразы аус зуа апрограмма шыҟоу анеиликаа, жәаҳәарада арзаҳал дәықәиҵеит, аҭакгьы иаарласны иоуит. Изалырхит 420 нызқь мааҭ аԥара абаҳча аиҿкаараҟны. Илеиҵаз аҳәасеи аԥҳәеи роура 3 метрак рҟынӡа инаӡап ҳәа дазыԥшуп. Иара ишәырқәа ибзиан дшахылаԥшуа узгәамҭар залшом идгьыл ҳаскьынк злахымҳәҳәо ала. В ноябре месяце прошлого года произошла посадка. Сегодня, смотрите, все 100% выжили и пошли в рост. И в дальнейшем, через года два, у него уже будет почти урожай. Это карликовые сорта. Сослани Беслани еишьцәоуп, адгьыл ақәаарыхра иазҿлымҳан есааира. Анхаҩы ацхыраара изҭо апрограмма шыҟоу раҳаит рҩызцәа рҟынтәи. Рызҿлымҳара иабзоураны апрограмма иалашәеит. Лашькьындар ақыҭан аишьцәа Тураа ирааӡоит ашәыр ҵха злыҵуа ашәыр афеихо. Ақыҭанхамҩа аҟынтәи иҳауеит, нас, ижәбоит, афеихо, 600 корней. Ианҳауҵәҟьа иааганы ицәаӷәаны аиҭаҳара ҳалагеит. Инаҳагӡеит иҳарҭаз ақыҭанхамҩа ацхыраара. Шьапык аанмыжьӡакәа иҳамаз зегьы еиҭаҳҳаит. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ацхыраара ҳазҭаз. Афеихо алаҳхит, избанзар ара уаҳагьы егьаднакылаӡом ҳҿы. Амандаринагь ҳгәы иҭан, аха амандарина алаҟәыра ҭыԥк аҿы иаднакылаӡом рҳәан, абри афеихо ҳгәы иҭаҳкит. Ианҳаҳа абас апроект ауп ҳәа сашьеи сареи хада иахь ҳцеит, заявление алаҳҵарц. Дҳадгылеит ақыҭа хада. Ҳцеит иахьынӡаҳалшоз, ижәбоит, еиҭаҳҳаит. Хышықәса ара аҭахуп, проба унаҭарц азыҳәан. Аишьцәа Тураа гектарк абжа адгьыл иқәаарыхит, 600 шьапы афеихо рынаҭеит ақыҭанхамҩа аминистрра. Апроект иазԥхьагәанаҭеит 200 нызқь мааҭ аԥара, иларҵаз рҟынтәи быжьба шьапы аднамкылаӡеит. Ақыҭанхамҩаҿы ишыԥхьаӡо ала, илауҵаз 100 процентк рҟынтәи 10-к анаԥсазар, уи анормақәа ирықәшәоит. Проект, как видите, осуществлён. Осенью прошлого года была посадка. Посадкам ещё нету года, но они уже все прижились, практически отхода нету. Здесь, как видите, всё в порядке. Если будет в дальнейшем, будем смотреть, уход будет продолжаться, то будет у него урожай фейхоа. Лабра ақыҭан иасуа аԥша ҟәанда атама афҩы хаа адгьыл еимнадоит, еиҭаҳауп 250 шьапы. Уи ацәахарамкәа, амра еиԥш ианаамҭоу, иҩеишьхраны иҟоу амандарина шьапқәа ирызҳауеит. Ари зегьы аҭаацәара нзырхо усхкуп ҳәа иԥхьаӡоит анхаҩы Мкртыч Баласаниан. Мы обычно мандаринами занимались до войны тоже, вот сейчас у нас тоже есть вот участок, я начал с мандаринами выращивания. А потом там соседи, ребята тоже персики, я посмотрел на них, думаю, я тоже себе посажу, хотя бы накушать будет персики. Ну, не то что кушать, уже на продажу тоже есть. Хватает. Да, хватает, и да, тоже на всех хватает, по соседствам тоже раздаём. Иааизакны анхаҩы 3 гектарк адгьыл аус адиулеит, илаҵаны имоуп амандарин цәыббратәи ҳәа изышьҭоу ахкы. Ибзиангьы ашьапы аднакылеит. Уи алыршахеит зыӡбахә ҳәоу апрограмма иабзоураны. Уи адагьы 5 шықәса раԥхьа даҽа мандарин хкык лаиҵахьан. Уи аҟны даанымгылаӡакәа, атамагьы еиҭаиҳахьан. Изеиҭаҳауа амандарин ҵла шьапык иаҿалар алшоит 500 кьыла ашәыр ҳәа иҳәоит анхаҩы. Иахьа иаҳбоит, нас, 23-тәи ашықәс азыҳәан ҭагалан ироуз амандарина иаднакылеит 850 шьапы ахьроуз аҟынтәи 815 иаднакылеит ибзианы. Нас угәы иахәартә иоуп, ҳаргьы нас ахылаԥшра ҳҭоит, абри апрограмма зҽалазырхәыз, ацхыраара ироуз, иҳалшо алагьы ҳрывагылоуп, ақыҭанхамҩа аминистр аҟынтәи ҳара араион аҿы ахәшәқәа анҳарҭалак, нас абри ахәыҷы-маҷ зшьоу ахәшәқәа, ҳаргьы ацхыраара раҳҭоит, иара ақыҭаҿгьы иқәынхо ауааԥсыра ираҳҭоит, ақыҭа ахадацәа иааиуа ирыҩуа ссиа инақәыршәаны, абас иҳалшо хәыҷала ҳрыцхраауеит. Лабра ақыҭа аизҳара ишаҿу уанаҳәоит аҭыԥан зыргылара иаҿу ахшлыхтә зауад. Иара ашықәс нҵәаанӡа ахархәарахь ирыҭахоит. Аусурақәа 60% рҟынӡа ихаргалахьеит. Ахш иалҵуа ахқәа зегьы ҭнажьлоит азауад. Ирҭилоит аҭыԥантәи аџьармыкьаҿы. Рхы иадырхәалоит зхаҭабзиара ҳараку амарҭхәқәа. Убасгьы анхаҩцәа рҟынтәи ахш ааганы ирыдҵаало ҟалар, урҭ жәаҳәарада ирыдыркылалоит, иҳәоит азауад аиҳабы Баҭал Ӡиаԥшьба. Ари аргылараҿы иахацхраауа льготное кредитование ҳәа иҟоуп, абри Урыстәылатәи абанктәи иаазырышьҭыз 6%-к акредитла убри аҳган, убри ала ҳаҿуп. Аҭыԥан аус азу абри аигәара ианхо аҷкәынцәа, нас ауаа инхо аус азур ҳҭахуп, ԥыҭҩыкгьы ҳара ҳрацәажәахьеит, аус азургьы ҳәа изҭахугьы ыҟоуп, нас абри иқәынхо ажәлар иауа, убарҭ иаҳгоит абрахь аус. Мықә ақыҭан Константин Ҭарба амандарин ашьапқәа еиҭаҳаны имоуп. Иара аҭыԥан дҳақәымшәеит аамҭала Аԥсны дахьыҟамыз азы. Аха блала иаҳбеит ақыҭанхамҩа аҿиаразы аус зуа апрограмма абзоурала илаиҵаз аус иахьа амра ашәахәақәа рхыԥхо ԥшьаала аизҳара ишаҿу. Абра иҟаҵоу ижәбо зегьы анхаҩы Константин Ҭарба инапала иҟаҵоуп. Ҳара ҳашҟа, нас, арзаҳал аниҩ, дҳаҳәеит аиҭаҳатә азыҳәан ҳицхраарц, ара иара имчала 8000 шьапы мандарин еиҭаҳауп, миллионк рыхә апрограмма иналагӡаны аиҭаҳатә иоуит ҵыԥхтәи ашықәс азыҳәан. Еиҭаҳауп, ижәбоит иара шыҟаҵо, нас ахылаԥшра шамоу, ақыҭанхамҩа программалагьы абри ахәышәтәыга, атрактор иацрарҳәо ахәышәтәыга, нас амандарина ихәышәтәларц азыҳәангьы ацхыраара иоуит. Агьырахь еиԥынкылан иуҳәозар, иахьа абра 10 000 шьапы амандарина еиҭаҳауп, наҟгьы адгьыл ахҿара даҿуп, рыцқьара даҿуп, ахкаара даҿуп, наҟгьы, нас, иара ихатә џьабаала, ихатә ҟәырҟәрышьала даҿуп аҟаҵара, нас, ижәбоит ишыҟаҵо зегьы. Тҟәарчал араион Мыхәыр ақыҭан игылоуп акакани араси аус адызуло ацех. Ианаамҭаз 27 миллион мааҭ аԥара ақәхарџьын ари анаплакы ақыҭанхамҩа аминистрра аҟынтәи. 2023-тәи ашықәс азы ацех иаднакылеит 200 тонн акакан. Араса змоу анхаҩы изы ари анаплакы изыфеидоуп. Мышкы иалагӡаны иалнаршоит 10-15 тонн араса аус адулара. Саид Инаԥшьба анаплакы деиҳабуп. Арасеи акакани ахьԥырҽуеи иахьеилырхуеи адагьы ирымоуп арасаҭрагьы. Арасагьы ҳамоуп, иааҳрыхот, нас ианааҳрыхлак аамышьҭахь ара иааганы иагәылҳхот, 80 гектар инарзынаԥшуа араса ыҟоуп. Агьысгьы иҳадаҳкылартә алшара ҳамоуп, иаазго рҟны иаахәаны, ахаҭабзиара гәаҭаны, анхаҩы ихәҭоу ирасахә иҭаны, нас ҳара еиҭах игәылхны, ишахәҭоу иҟаҵаны иаҳҭиуеит. Ақыҭанхамҩа аминистрра ҳацхрааны зегь рыла ҳаиқәшәоуп. Ақыҭанхамҩа аминистрраҿы аус зуа ақыҭанхамҩа аҿиаразы апрограмма еиҿкаауп 2001 шықәса раахыс. Уи аамҭа иалагӡаны иааизакны 450 миллион мааҭ аԥара рзоужьын апроектқәа. Ну, программа востребована. Вот вы видите, люди заинтересованы, люди, пока есть у нас те люди, которые хотят приложиться, хотят, что в селе вокруг что-то было. И поэтому, ну, актуально. Все эти проекты осуществлены на 100%. Остаётся только лишь сопровождение его по уходу. И будет очень прекрасно. Арҭ амшқәа рзы агәаҭарақәа ирхыжьыз еиҳарак 2024-тәи ашықәс азы ирыдыркылахьаз апроектқәа ракәын. Сынтәатәи ашықәс мацара 400 рҟынӡа иҟаз арзаҳалқәа рҟынтәи 70% аус адулара алыршахеит. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Ахра Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра.